Цӕгат Ирыстоны таможнӕ радта ӕстдӕсӕм дыууынӕм ӕнусы конд ӕвзист ӕхцатӕ Национ музейӕн. Мадзал арӕзт ӕрцыд таможнӕйы кусджыты боны агъоммӕ. 293 ӕвзист ӕхцайы таможнӕйы кусджытӕ байстой контрабандисттӕй. Иртӕстытӕ куыд рабӕрӕг кодтой, афтӕмӕй дзы 73-ӕн сӕ истори ӕмӕ кары тыххӕй ис стыр культурон нысаниуӕг. Ӕхцатӕ ӕрмӕст советон ӕмӕ уӕрӕсейаг историон хӕзнатӕ не сты, фӕлӕ ма сын стыр аргъ кӕнынц иннӕ бӕстӕты дӕр. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ таможня Национ музейӕн фыццаг хатт лӕвар нӕ ракодта. Дыууӕ мӕйы размӕ сын радта зӕронд лӕгъстӕ ӕмӕ хӕдзарон мигӕнӕнтӕ. Проводим оперативную работу, в ходе которой пытаемся... Оперативон куысты рӕстӕг фӕлварӕм нӕ бӕстӕйы культурон хӕзнатыл стыр зӕрдӕ чи у, уыдонмӕ цӕст дарын. Цӕгат Ирыстоны таможнӕйы кусджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ, арӕнтыл цыдӕриддӕр культурон хӕзнатӕ ист ӕрцӕуынц, уыдонмӕ хъуамӕ лӕвӕрд цӕуой сӕ нысанмӕ гӕсгӕ кӕнӕ национ музеймӕ, кӕнӕ та аргъуантӕн.